Kardom kar biang long welcome back to my YouTube channel pinang litum la so video long thek ponong jila ke non kibang jia khai pi hunaliti so pi la pena khai pi lun se pi om phutok bi pialang litum ka cheparjan pona lun kanarjan ki mi ki klang ponji do to tang te litum la so lun kanarjan pathak la so video long ang ton pen che thana mixi nang to tang te a video le pang che iglo nang khai pi hunaliti so pi la pena khai pi lun se pi om phutok bi pialang litum ka cheparjan pona lun kanarjan ki mi amen la ke kai pho lang so La solun kanarjan loi litum cheparjana bang phubang pithan thek ponong jilake nono kimia mong penong nam thang klong la pen karbilun kanarjan long cheparjana thega bang pia khai pi hunaliti so pi la pen khai pi clear metok bi pi la pen akhai romenteron la pen khai pi lun se pi om phutok bi pi alang litumen si la solun kanarjan long cheparjan poniglo la solun jera phan kilun la pen ketok la pen ateot pi bang phi phan thek ponong jilake kar biang lomong penong nam thang klong la pen asik jumenai lun se pi om phutok bi pi la pen la solun jera phan music la pen mixing and mastering abang phula pe khai Dr. Yutpol Phukon La Solun Kanarjana Phan Director of Photography Abang Phuatum La Kya Khai Mukondo Madhab La Pen Ke Hai Dulon Bibhe Choreographer La Pen Director Abang Phula Ka Khai Jitul Timung La Pen Makeup Artist Abang Phila Ka Khai Pi Gatasri Bora La Pen Producer La Pen Costume Abang Phila Ka Khai Pi Om Phu Tobi Pi La Solun Kanarjan Cheparjan Patang Pon ya lolitum La Solun Kanarjan Prabjin Penakai Pilun se pi Om Phutok wi pi YouTube channel la long lang pon da prang po litum kado kawesta me La Solun Kanarjan full ke lang long jipanle chong ek ding lo nang La so video silang mesen mate kang hon penil tum channel tame subscribe la pen share pon ek thala pen La so video long chok chikili dance tame dia pon ek pop sining thelo to tang te pinya video ke lan ibe lo litum puthat ka preka video long lech tong ik thelo nang cardom